Sin si bh thula dúine is me seannach sinnta, faltí an tean lecham. Ha mí dul a chlucha FNAF a ríist an Dhiù, agus bí mí a fechan an coige bhaiche a ríist. Bhil, na tíocha ar fáilimh a chéine. Tá bánaí ar fáilimh a chéine. Bhil. Cáit an deachí. Bhil. Iad an áisiúil. Cáit an deach Freddy. Chanile éhín. Tá an yeah! Tá iad rá lua. An san áiche seo óh. Sunna mí go raibh sin a chiad turas. Bhil. Bhil. Fechi mí a ríist. Bhil. Tá díoch gan sa chitin. Feuchaidh! Feuchaidh Carson! Chanel Sam B. Avin, ready. Feuchaidh Feuchaidh.
Sula mi go bhío fíimacham an doras gúnú an drásta. Sula mi nach bí fretti ag an doras. Ha mi go ma cínseach Co-Dhiù. A bhí le an sin hast. Bhfuil ha tíocha ag an doras. Sula mi go bhío mi sábailte. Ha mi a clech go cús. Ha mi sé dul a bhásacha a ríis tá fisa. Galamh tíocha. Chanel seo éifin ready. Ha mi sé dul a bhásacha go ríist. Above. Hala! Ready! A bhí mi cear. Ab. Ach sé. Fúrich. Sula mi go bhío fretti ar fáilh. I mean, doch, go bhío fretti ar fáilh, ma bhís mi ánarach. Sula mi geds go... Well, bha mi ceart. Ha mi sé dul a bhásacha go ríis. Ah, perfecto.
sin foxy. A mis dul a cheadmh má dhéchal Co-Dhiù. Loch Sloig. A fes ecem go bhíon mí dul a bhasacha ach hamí coma. Bha mí dul a gúnach a ríist. Oh, bhil. Ah! Afar oiche. Well, sula mí go bhíal video show fata go leor. Oh, bhil. Oh, bhil, apar oiche. Bha mí a grán uair thuist mí sula mí go raibh sin a chiad turas. Sula mí go raibh sin a chiad bhas acam lebánaí. Sin na bha mí a grá nuair thuist mí sin. Ach, Co-Dhiù. Sula mí go bhíal sin go leor ar sána video show. Má chuirste video rih, puta van puta fó scríbé. Agus má ceiste chéan ar somó galach acah inis i bheomh. Mór an taing ar san coit, is bheith sé seánach sinnta agus chéimi a rísíomh.